Joka vuottu Karjalan tiedokeskuksen metsudabiologian instituutan tiedolojen mukaan Karjalan luontoministerstvo määrjäy muistioin Buolanda Garbalon kerjänty ajan. Tänä vuonna Karjalan suvipiirilöis Kondopohjan, Lahdenpohjan, Karhumäin, Anuksen, Pitkänrannan, Onieganrannikon, rannikon, Priežan, Podogan, Sordavalanda Suojärven piiris muistioidu suovu kerätä 22. päivässä heinäkuudu Buolua 19. päivässä elokuudu ja Garbaloa 14. päivässä syvyskuudu lähtien. Karjalan pohjaisessa Belomorskan, Kalevalan, Kemin, Louhen, Muujärven, Segežan ja Kostamuksen piiris muistioin kerjänty aigu algavu 29. päivän heinäkuudu, Buolan 26. elokuudu ja Garbalon 14. syvyskuudu. Pidäy kerätä vaiku kypsiä muorjua, ei sua leikata vesoi, eiguin yhtiä kasviloi juurienke. Metsäs on kielletty tulen viritänty, eigu sua topastua.